Góðir hlustendur, þeir að hlusta á útvart sögu, ég heiti Pétur Gunnarsson, gjörðu svo vel. Já, góðan daginn. Góðan dag. Sólveig heiti ég. Sæl. Sæl. Herðu, ég var að hlusta á okkur í morgun. Já. Og hérna, mér langar til að, sko, ég ætla ekki að ræða málið þannig, mér langar til að vita hvert einhver hlustandi sem hlustar á útvart sögu hefur hlustað á viðtalið við Ástór á bylgjun í morgun. Já, ég hlustaði ekki á það, hlustaði þú á viðtalið? Já. Og hvað kom fram í því? Mér hlustaði bara frábær, sko, ég skil ekki fólki að það hugsa ekki hvað maðurinn að segja. Af því að ég til, sko, ég verið alveg saman þú sé Ástór. Mm. Að ég til að Ástór hafi rétt fyrir sér. Í sambandi við hvað þá? Í sambandi við þessu forsetta kostningar. Já, hvað? Hvað sem forsetin á að til hversu hann er. Já, já, hvað já. Var hann að segja í morgun? Hann, ég gat ekki nú svo gömul, gat ekki muna það sko. En, og líka bara í sambandi við fjölmiðla sem að hampa þessum tveimur, þremur mönnum. Já. Og setja þá svo hátt plana einir klár ekki að komast neitt. Nei. Og það er bara vegna þess að þessi menn sem eru útundan, það er ekki hlustað á almennlega hvað þeir eru að segja. Það er bara guðni sko. Og hérna Davi, þetta er svo áþref, sko, maður dykk svo vel eftir þessu. Já, þér finnst það að þetta sé ósangjant gagnvart hinu frambjóðundum. Já. Já, ég heyri það. Ég finnst það sé mjög ósangjant og ég, eins og ég segi, sko, það þarf alltaf að setja á seðilinn nema þess að drá. Já, það eru fjórir nú, ein kona þarna líka. Já, ég sé bara fólk sem að hlustar á þessu frambjóðundir. Hlustuðu Ástór Magnússon. Já. Hann er að segja sannleikan. Hann er, sko, hann veit svo mikið sem er í kringum okkur. Já. Sko, úti og hér. Úti í löndum. Einmitt. Ha. Hann er, en sko, hann er miklu meiri inn í þessu lutum, þetta er margur annar. Þér fannst þetta gott samtal við Ástór í morgun. Ja. Þér fannst þetta gott samtal, hefur? Já, mér fannst þetta gott og mér langar að spyrja eitthvað sem að, sko, hefur eitthvað hlustað sem að ringir í út af sögu já. Og hvað fyrst honum? Einmitt. Þakka ég fyrir þakka þetta. Þakka ég að kella. Bless, bless. Okay. Já, þeir eru hlustað út af sögu og svo er þessi skoðanakönn, hún svolítið neðarlega á nýri síðu, fór síðu sem við erum með á vefsíðin út af saga.is. Þannig að þið getur þeirrið að gera það. En þegar þið eru búin að greiða atkvæði, þá náttúrulega getið ekki greitt atkvæði aftur. En við vitið ekki heldur hvernig niðurstaðan verður núna, en hún er birt núna rétt fyrir klukkan 12. En ég opna fyrir síma núna, gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Já, kom þú sett Pétur Baldur í dag. Já, sett Baldur. Marblesa, það er bara tent sem ég ætla að segja frá sko. Já. Ég það fyrst að byrja því að hæla þessari nýju heimsíðu ykkar. Já. Sem er virkilega falleg, hreinleg og fín. Já. Og bara hjartanlega til hamingju með þetta. Já. Í öðru falli þá sagði Sturla Jónsson eitt góðan í gær. No. Það voru viðræður þetta viðræður við hérna forseta frambjóðandi fjögur stykki á eyjunni. Já, já. Og hérna skýringin sem að restin fekk frá þeim stjórnendum no. Að þeir eru teknir í haust. Já, já, já. Þeir verða teknir í viðtal í haust. Já, í haust, já, það fá að heyra svona. Talandi fortíðar þrá. Já, helvíti góður þessi. Já. Já, þessi var mikið góður allavega, ég ló mikið. En hvernig var ekki eitthvað viðtal hjá þremur frambjóðundum í fréttablaðinu núna fyrir? Núna? Það var eitthvað í fréttablaðinu. Nei, það var um daginn þar sem þið voru hérna Halla, Sturla og Guðni. Halla, Sturla og Guðni, já. Já, það var eitthvað viðtal þar, sástu það? Það var þá nokkur langt viðtal við þú, sko. Já, ég sá það, það var eitthvað. Já, það er allt í lagi, ég segi já. Það ekki, og ég meina það er bara gott ef að sem flesti komast að og það er það já. Sem að máli snýst í raun, sko. Og maður ergi sig voða mikið á því að þessari hömpun, já. Það er bara hampað fjórum manneskum af þessum hópi og þetta er nýjum það er óréttlæti mikið. Já. Vegna þess einfalda skilur að það er sko hver og einasta manneski hefur heilmikið fram að færa. Já. Og það er þjóðin á að fá rétt á að hlusta á þau öll. Já. Til að geta mynda sér skoðum. Mm. En mér fannst þetta alveg toppurinn hjá eyjamönnum að ætla að taka hinn fimm í haust bara. Já,
þeir gera það á einhver tíman. Já, hvað voruð með í huga annars? Já, hvað voruð það spá í? Einhverja típa á þessu, já, já. Er þetta, ég læt þetta bara að duga, þetta er svona hann vakti ekki hátt inni á mér. Já, þau fara að dreifa bæklingum í haust kannski. Já, auðvitað. Takk æg fyrir þetta. Ok, bless, bless. Já, þið að hlusta út af sögu og síminn hjá okkur 588-1994. Já, ég segi, það bendi ykkur á það, þetta ný vefsíða og þið þarf að fara að hægra megin niður til þess að sjá þessa skoðanakönnun, þið vil til þess að taka þátt í henni og þar er stendur valið það hvaða frambjóðanda þið vil í kjósa í þessu forsetakostingum. Það er nýju frambjóðundur, nýju. Þessir fjórir sem að er nú talað mikið það er Guðni og Davíð og Halla og Andri og svo er það náttúrulega hinir sem að eru líka í þessu bóði, fósitaframbóði og það er Elisabeth og Hildur og Guðrún og Ástór og Sturla Jónsson sem að hlustendur út að sögu þekkja vel. En síminn hjá okkur 588-1994 og við verðum með niðurstöðuna rétt fyrir klukkan 12 og frólægt að sjá. Ég veit ekki hvernig þetta stendur núna en þá, það nú ekki. En síminn hringir, halló, hvað heitir þú? Já, góðan daginn. Góðan dag. Guðlaugur Reitran. Já, sæll og blessaður, Guðlaugur. Hérðu, ég ekki hérna inn á síðin ykkar. Já. Það stendur skoðanakönnun. Já. Hvar fer ég inn á hana til að Sérðu ekki hana fannstu skoðanakönnuna? Það stendur bara takk fyrir að kjósa. Já, það áttu búin að kjósa. Nei, ég ekkert búin að kjósa. Það einhver hérna í sem hefur aðganga tölvunni þinni sem hefur kosið fyrir þig. Getur það ekki? Það lítur að vera. Já. Hefur þú einn aðganga tölvunni? Já. Nú, þá var bara einhver draugur komið og greitt atkvæði fyrir því, ég veit það ekki. Ég hef enga skýring á því. Nei. Og að búið einhver, getur engin annar haft aðgang að tölvunni? Nei, það er engin annar í íbúðinu sem hefur aðgang að tölvunni. Nú, ég veit ekki hvernig stendur þessu, það er ákveð þú vitir þetta, hvort þetta sé hægt, ég þarf að spyrja einhverja tæknumenn hér þetta. Já. Hvernig þetta er hægt, það? Það er allt hægt verið stöðra. Það verið start verið hægt. Já, verðum ekki bara við kenna það. Ég veit ekki út hver þetta er. En hvern myndirðu vilja kjósa hennar? Hvern? Já. Það er bara eitt maður sem kemur til greina. Hver er það? Það er Sturla Jónsson. Já. Sturla Jónsson. Hann er maðurinn sem ætlar að standa vörðum okkur. Já. En ekki auðvaldið. Já. Og þetta er hérna, sko, mér, ég segi eins og síðasti viðmælandiðina að mér finnst nú alveg fáralegt að skul ekki vera að tala við alla, teknir ykkur fjórir út. Já. Og þannig á ríkis útvarpinu og stilt upp þannig eins og þeir séu bara fjórir í framboði. Já, þeir hafa nú ekki gert það í könnunum en þá það kann að vera að það verða bara fjórir í könnunum hjá þeim og þú veist að það þeir útiloka gegnan eldri borgar í þessum könnunum. Já, ætti þá ekki útiloka Já, hann getur vel verið þessi stýra þessum könnunum, fara útiloka hinn og þessum, ég veist það náttúrulega alveg frálegt. Ætti þá útiloka þennan sem er að bjóða sig fram þannig í Já, hann gæti ekki kosið sjálfan sig Hann gæti ekki kosið sjálfan sig í skoðanakönnun. Já, þetta er náttúrulega, ég hef aldrei skilið það þessi fyrirtæki sem reka þessar skoðanakannir útiloka eldri borgara frá því að taka það þegar segja 18 ára til 67 ára held ég eitthvað svoleiðis. En þetta er náttúrulega, já, þetta er náttúrulega ekki hægt að haga sér svona. Nei. Vegna þess að þarna er þeir útiloka 40.000 manns eða fleiri, það er náttúrulega ekki hægt að gera það. Og það sem meira er hlutfallið að þeim sem kjósa í kosningum, hvort það eru forsetakosningar, alþingiskosningar, aðra kosningar, er miklu hærra hjá eldri borgurum heldur en yngri kjósendum. Þannig að hlutfallslega mun fleiri eldri borgar greiða atkvæði í næstu kosningum, bæði í forsetakosningum og þingkosningum.
Þannig ég held að skoðana fyrir þetta gefur all ranga mynd, þessar kannanir gefa ekki rétta mynd af það gefa langt frá því meða við þetta já, já, meða þetta sko já en hérna sko eins og ég segi ég skil ekki hvað hérna, hvaðan gengur til hérna fjörmjölun nei sko, þá ég ekki að taka ykkur inn í myndina nei. Þið eru þar fyrir utan því að þið eru að standa ykkur mjög vel já þakka ég fyrir það bara að það komi fram já þið eru að standa ykkur besta af öllum þessum fjölmiðlum já þakka ég fyrir það þið með ég eiga það já ef að heyri fleirum já allir þakka ég fyrir fleirum Þeir að hlusta út að sögu og síminn hjá okkur 5889094 og ég ætla opna fyrir þennan fyrir þessum innringjandi gjörðu svo vel. Já, góðan við sanda einn byggur. Góðan dag, já, sæll. Þess er, já, ég tek alveg undir hjá honum síðasta ræðumanni. Já. Og já, hinnum og undan þetta orðið svolítið skrítið þessi innstöfna. Ég fannst nú Davíð koma langt best út úr þessu, hann skaut vel á hann sem menn ætti nú að vita þú veist bæði með þorskastríðið og ISAF og hvað vegum að nefna Evrópusambandi og allt þetta sem þjóðin er á móti og kaus á móti og þjóðinni stóð á því já þetta það sé engin spurning já, það þú... verða því mikið fyrir sér nei en ég alveg saman Larfrúði sem hún kom inn á aðan og hef sagt áður að sko flokkanir það svo langt síðan þeir hætt að berjast fyrir almenningi landinu já fyrir vinnandi mann já og já. Þessi sem var hjá þér um daginn hana, nú, hefur nú hérna gengt ýmsum trúnastarfum fyrir sjálfstæðisflokkinu annað hann Snæhólm hana, Kristinn já að hann sagði sjálfur ég hef ekki séð hann í þáttunum þegar hann var að gaggrína sjálfstæðisflokkinn með stefnu sína sko og annað, hann sagði að þessi flokkur löngu komin út fyrir sitt spor stjættur í stjætt já. Og það engin spurning það þannig eins og ég var að segja á það ég var að tala, við vorum að tala saman við Artrúð það engin stjórnmálaflokkur á Íslandi nei. Sem að verja hagsmuni hins vinnandi manns nei engin, og þess vegna þeim alveg sama þótt að vinnandi skuldugi maður sé bara eins og ánauðugur skuldugur bóndi fyrir dagastjórnu stjórnabyltingarinnar hann bara ánauður, hann þarf að greiða verðtrygging og háa vexti ja. Þrátt fyrir alla þessa gífurlegu tækni sem, tæknibreytingar og ávinningur sem ætti að vera samfara því þá batna lífskjörin ekki til þessum hópi millistéttin að hverfa lífskjörin að vesna hvernig stendur á því, þrátt fyrir alla þessa þekkingu ég með lát ekki hóknum já, þrátt fyrir miklu, miklu meiri þekkingu miklu betri verkaskiptingu betri nýtingu ætti að vera á hérna framleiðslutækjum og öðru þá skuli ekki lífskjör þessa hóps ekki batna, hvernig í óskubólum stendur á því og þetta er ekki bara bundið við Ísland Bandaríkin er nú annað dæmi það er nú tæknir já, að já, vera að nú vera einna fremstir þar enga já. Síður þá var vinnandi fólk að gera uppreist, bæði varðandi fylgi við Bernie Sanders og Donald Trump, þá er bara að gera uppreist vinnandi fólk og finnur já. Það að það er ekkit verið að hugsa hagsmunni þeirra, það sem þeir eru að gera bara borga skatt og hér hjá okkur er það ekki bara báknið, heldur líka háir vextir og já, svo er já. Það bankaveldið þú já, þarf að menna að setja undir þessu öllu sættir, hræður. Jú, og svo er það líka fyrir náttúrulega stæsta málið í þessu sko flokkanir eru ekkit lengur eins og þeir voru hérna áður með alls konar fólkarn inni, ekki bara hástetta fólk sko en hérna með Trump maður búin að sjá það strax að hann yrði, hann mundi fara alveg bara eins og ég sagði bara strax að það leif bjóstu við ég því? Ég hafði alltaf að trúa því já. Og hef sagt áður í útvarpinu já, eru margir sem var ósum bara held að hann eitt ekkit möguleika af þessum 17 republikanu þá nú 17 sem tóku þátt uppalega og hann eitt eitthvað minnsta möguleika og svo sigra hann að lokum en þetta er náttúrulega kemur mörgum óvart Já, en ég tek líka undir hjá henni konu þarna vestan Ástór veit alveg hvað hann að segja það bara reynt að gera lítið úr honum eins og á ringbraut heita við sigur hún hana hann var alltaf glottandi framan í hún og hlægjandi þegar hann var að segja hvað var að reyna breyta sko, komið tomótusósu dæmið
en þá vildi Ástó skýra út af hverju hann gerði það, en hann ætlaði ekki að leifa hana en Ástó bara hélt sig við sitt það mér varst að helvítið gott í hálf Já, eru einhverjir fjölmiðlega minn að tala niður til hans? Já. Og ég held að Ástó hænda líka hann búin að segja það sko og ég sé ekkert búin að ákveða hvernig ég kjósi en það verður annarkvort hann eða Sturla eða Halla það verður bara eitthvað á þessum þremur sem ég mun enda á og ég lýst bara þannig á dæmi sko eins og ég held að sé alveg ég var mjög sko ég hef nú aldrei verið Davísmaður sko genið sinni frá byrjun sko Nei. Og hérna hann hérna mér fannst hann bara skila bara sínu bara ansi vel þarna sko Nú segja sömur að ekki að vera að velta sér upp úr fortíðinni hvað segir Þú verður að gera það og þarf að vita hver personin Já Ha, það ekki? Já, er ekki En það þarf að vita hvað personan ef að geyma og ferð ekki fortíðina Leið og við erum búin að segja eitthvað til eru það ekki fortíðinni? Ekki jú, en svo náttúrulega líka eins og Malta ekki segir batnandi mönnum er best að lifa Já, En ég held að sko, þetta eru svo mördæmi hvers sinnis Guðni TH ég myndi segja sko að Andri Snær þó ég séu ekkit á hans spurit heldur ég held að hann muni skora og ætti að skora meira heldur en Guðni TH af því við vitum hvað mann hann hefur verið að geyma Já heldur að hann hafi grætt Andri hafi grætt á gagnrýni Davís í gær Ég kæmir ekkit á orð Þannig að fylgi færi sjálfur, sko. Já líka en þá færi fylgi líka að Guðna yfir á Andra Já og aðra frambjóðundur Höllu og Davíð Já, ég held það sko já, en ég lýst bara það. Mjög vel á þessi dæmi og, en svo alveg eins og búið að koma fram eins og þetta engin þættir og hringbraut sko, þetta hvað 10-15 mínútur Ná, þetta ekki neitt sko menn eru allar konur í málræðin þegar þáttunum búin þetta ekki til að skila þessu, svo fá hinni meira sko eins og Davíð og Guðni sko, þeir fá miklu meira heldur en hinn en þetta núna kosningarnar eru 25. júni og þetta fljótur, tíminn fljótur að líða já. Og þetta þannig að þeir hafa nú lítinn tíma til þess að koma boðskap sínum á framfæri þessi frambjóðundur og það eins gottir gerir það strax núna eða reyna að gera það já, ég held að það verði en það þarf eins og hún var að segja hún Arnþrúður sko það þarf að breyta svo rosalega miklu inn á þessu þingi sko. Já. Þetta þarf að hreinsa þetta allt til eins og marg búið að tala fjórflokkurinn bara þarf að fara bara út því að hann ekkit að endur, þetta sé eitthvað endur nýjun í þessari ríkistjórn, ný ríkistjórn að því að segjum þetta dagilega bóð út og allir hinn inni. Já. Hvað er nýttið þetta? Já, þetta er ekkit ný ríkistjórn. Lillý Alfreðsdóttir kom inn sem utanríkisráðherra. Já. En það bara einn maður sem lappar út. Já. Og annar kemur inn. Takk að ég fyrir þetta, Arður. Við skulum fá núna auðlýsingar og svo heldum áfram. Útvarp saga, besti vinur þinn. Ertu búin að skipta tímaremina? Eða ætlar að bíða hann til hún slitnar? Þú veist hvað gerir þá? Drífið nú til Nikolai og fáðu nýja tímarem og fría vélastillingu með. Ekki missa af þessu, drífðu þig núna. Nikolai, bifræðarstillingar, faxafinni 12, sími 588-2455. 588-2455. Amerísko öðruvísi, kostur, Dalvegi. Eru vorverkin framundan? Er komin tíma á framkvæmdir í garðinum og þarf að skipta lagnir? Er innkeyslan í ólagi eða ertu í byggingahugleðingum? Við bjóðum upp á alla almenna jarðvinnu. Markmið okkar heiðarleiki og vönduð vinnubrögð. Gröfuverk sími 770-1756. 770-1756. Bílaréttingar og sprautun, fram úr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars Skútuvogi, bílarétting.is. Hreinsun á sængum og koddum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkoddum. Dún og fíður, Laugavegi 86. Við erum að hlusta útvarpssögu FM 99,4, einu frjálsu og óháðu útvarpsstöðina. Heimasíða útvarpssögu útvarpssaga.is. Símatími alla morgna með Pétri Gunnlaugssyni.
þar sem þjóðarsálin lætur í sér heyra. Góðir hlustendur, sem ég hringi núna, gjörðu svo vel. Já, góðan daginn Pétur, Pálmi heiti ég. Sæll Pálmi. Ég búin að vera að hlusta svolítið á þætti þessi, hérna, múslimamáli á öðrum stöðum með sögu. Já. Og svolítið merkilegt að menn sem er alveg sprenglærðir að þeir verðast alltaf fara í sama farfiðin, þeir leita að einhverju betra heldur en þessari sjá. Já. Þeir eru stöðugt að sko vitni það að allir sé ekki eins og svona sem að allir vita og þurfum ekki fræðinga til. En málið er bara, sko með þurfum bara að krifja málið. Málið er það að vestræn menning, hún hefur ekkert að gera með múslimatrú. Annarkvort er múslimatrúin ofan á, eða vestræn menningin ofan á og þetta getur alls ekki farið saman og mun aldrei fara saman. En ef það er ríkjandi fjölmenning eins og talaður þó að hún sé nú illa skilgreind þá hlutar að hlýtur að þýða að eftir því sem að hópum innan ákveðinar menningar fjölgar verulega, það verður mikil fjölgun en múslima vera fjölmennari heldur en aðrir nú þá hlýtur þeirra menningar sigra það ekki? Já, ég veit ekki hvort það sigra, ég held að vestrar menning bara degi, Pétur. Já, eða þannig. Það er nærlega í það, sko. Já, ég er búin að heyri fólki og ungu fólki sérstaklega sem er náttúrulega fullt af eldmóði og vil bjarga heiminum bara 1, 2 og 3, það bara áttast í gjáði að það kostar yfirleitt það sem heitir peningar. Já. Það verð sinn málstað á því að fjölmenningin hún sé bara rosalega góð fyrir menninguna og þegar maður alpast nú til að spyrja hvar getum við fengið að sjá það sýnishótt. Já. Þá er maður bara að tala í kafum hvað þetta kemur með mikla nýjungar inn í þjóðfélögin og svona og ég bara verð að viðurkenna það. Ég verð bara alveg orðlaus við svona rökum. Svo áspast maður til að spyrja hverja borgarbrúsan. No. Og þá er það bara mjög einfalt alveg eins og forsetis, neða alveg eins og eitt frambjóðandi til hérna forsetembættis að sagði. Við erum bara efna á þessu. Já. Ég held Pétur að það sé... sko rosaleg ódýr málflutningur þegar menn sko blaðra svona á þess að geta sett nein rök fyrir því sem er að segja. En hver margir með að koma? Hvaða fjöld eru menn að tala um varðandi hælisleitendur og hvað kostar hver hælisleitandi? Þeir svara ekki því hver margir með að koma að geta komið og hvaða kostar þannig að það er engin vand að segja allir með að koma sem vilja koma hingað og við bara borgum fyrir það, við erum rík þjóð, punktu bú. Ég þurr á mér að við það að framleita einum hælisleitandi út í Danmörku þá var það svona álíka mikið og 5 eldri borgarar. Já, já. Sko þá er ég að tala um að þurra framleita en þá verður ekki vinnu, það er sjúkur ás já. Kostnað og það þarf húsnæðu, það þarf fæði og ýmislegt. Og þeir hafa ekkert lagt og, til, sérstaklega. Nei, þetta fólk er ekkert að leggja til. Nei. En það sem að mér langar til að koma inn í þessa umræðu sem þau hafi nú verið að tala svolítið í morgun þessar hérna útastöðar og sjónvarstöðar í sambandi við fyrsta kosningarnar. Já. Það er bara ljóst mál, Pétur, að blaðamenn er ákveða fyrir þjóðina hverjir verða í framboði og hver verður forseti. Það er búið eiginlega lýðræðu af handónýtri stjætt sem heitir frétt og blaðamenn. Við þurfum ekkert að vera neitt að æsa okkur upp að öru leiti en þetta er bara ónýtt stjætt því að hún greinilega ákveður það hverju er að vera í viðtölum og hverju er að ná langt í framboðunum og svo eins og náttúrulega hann Sigurjón, hann talaði bara niður til ákveðins framboða sem að segja manni það, hann er alls ekki hæfur í það sem hann er að vinna við. Hann verður að geta setið á því að vera að tala niður til fólks. En ertu að segja að Guðni sé hérna fulltrúi blað og fréttamanna? Á... Nei, Guðni er bara hérna sendi herra þessa örfáu sem vilja fara inn í Evrópubandalagið. Það er ótrúlegt að þessi litla klíka er að ná því að festa sér hérna forseta í líkil stöðu og hann vísar alltaf að þingið að leysa þetta og hitt og það þarf engin land sér þetta það í huga maður sem hefur það á eftir á stefnuskarossinni að hann fer ekki að vísa hann er málið til þjóðarinn sem þingir hérna sammálum ekki að ræða þessi. Nei.
Þetta er betur, þetta var gott hjá mér í dag. Já, þakka ég fyrir Pálmi. Já, takk. Blessaður, þér að hlusta út á sögu og síminn hjá okkur er 588-1994 og svo er það þessi könnun, þið getur valin hvaða frambjóðanda þið viljið kjósa sem verði næsti forseti á Bessastöðum. Þið getur farið inn á vefsíðun út á saga.is, við erum með nýja vefsíðu, farið niður hægra meginn, sem svolítið neðar á síðunni, þannig að þið viljið taka þátt í þessari könnun. En síminn hringir, halló, hvað heitir þú? Gjörðu svo vel. Halló. Nó. Ég veit það ekki, það er einhver sem bara er á línu og ég næ ekki til. Nú, við komum síðan með niðurstöðuna rétt fyrir klukkan 12 og áður hefur að menn geta farið inn á síðan og sé hvernig staðan er. Þið geta ekki þess tilfelli. Þannig við vitum ekki um hvernig staðan er fyrir svo rétt fyrir klukkan 12. Það var náttúrulega spennandi að sjá það. Þetta er en endilega taki ég þátt í þessari könnun þeir sem að hafa ekki séð þetta. Halló, hvað heitir þú? Já, góðan daginn. Góðan daginn. Páll, veit ég. Sæll, blessaður, Páll. Blessaður. Heyrðu, já, ég vil nú bara taka undir allt sem síðast einhengjandi sagði. Já. En það er nokkuð sem að ég svona hef verið að spurja sjálfa mig undanfærið. Já. Það er í sambandi við skoðanakannanir. Já. Eru engin lög og reglur? Nei. Þetta? Nei. Það er enga reglur. Mikið rosalega það óvæðilegt með það hvað er það mikið völd. Já. Það er til dæmis aðri að hætta fyrir efnað aðila þeir ættu sér sína skoðana eða fyrirtæk sem leka skoðana kanni svo hefur fjölmiði líka nú svo eru fjölmiðlar með sína skoðana kanni líka og þeir tengja þetta saman alls saman og það er hætt að eins og þú segir að hafa mjög mikil áhrif á skoðanir fólks með þessu rétt. Já, ég hérna ég spyr nú sko líka út af því að það er náttúrulega mannréttinda brot að það fá ekki eldri borgar að geta misfá ekki að taka þátt. Ég myndi ekki kalla mannrétta brot en það er óeðlegt og gefur ranga mynd af stöðunni að þeir sem eru 67 ára og eldri fá ekki að taka þátt í sömum kannunum, ég held að sé sömum kannanir sem að geta tekið þátt í en aðrir ekki. Af hverju ættu þeir ekki geta það? Ég segi það líka, auðvitað ekki allir, þá geta mynda þeir. Sá hópur sem er telst eldri borgarir er sá hópur sem kýs oftast og langhæstar hlutfall kjósenda kemur úr þeim hópi. Já. Já. Sko, ég hefa svo þessar tölur núna. Já. Sko, ég svona, er næstuðin vissum að þetta er kolvitlust allt saman. Bæði í sambandi fylgi pírata. Já. Og í sambandi við þessar forseta kostningar væntanlegu. Já. Það er nú til dæmis eins og Guðni. Já. Hann er komin í skoðanakönnun áður en að gefa kost á sér. Já, þá var nú einhverjir kannski komnir þangað líka. Leiri, sko, já, ég skil. Já, en hann er svo allavega sá sem að var nefndur og hérna, mér finnst þetta bara lega sagt mjög óeðlilegt allt saman í sambandi við þessu skoðanakannanir og finnst þörf á því að það yrði settalega þetta reglur og þegar væri verið að hérna, að bara fulltrú í sýslumanns ætti að vera stattur í þessu alveg eins og í sambandi með Happdrætti. Það hefur aldrei verið syngt í mig alla mín ævi. Nei, ekki mig heldur, nei, ég man ekki áður og það er alveg rétt hjá þér að það er svolítið skrítið hvernig þetta hefur þróast. Og þessi meira er, ég hefum sagt það áður, að ég hef gert það að ganni mínu að spyrja fólki kringum mig og það verið engin kannast við það að það verið syngt í sambandi við einhverja skoðanakannanir við kostningar. Nei. Það er hringt í mig og í sambandi við einhverja vöru vörukannur, já. Já, eitthvað svoleiðis. En ekki í sambandi við kostningar og annars líkt. Þannig að mér finnst nú einhver þarna inn á þingi ætti nú að minnstastu hugsa það mála það þyrst að gera eitthvað í þessu því þetta er svo greinlegt núna fyrir náttúrulega utan hvað þeir eru að
mismuna mönnum. Já, þú ert að tala reglunum skoðanakannir. Daginn fyrir kostingar ef að einhver skoðanakannir birtist þar sem að kannski nokkrir flokkar eru sagðir ekki að hafa neitt fylgi og þá fá þeir náttúrulega kýst á enginn, skilur við. Það vil enginn varpa atkvæði sín á glæ. Þú veist hvernig kjósendin hugsar, skilur við. Og, þá hafa þeir kannski meira fylgi í raun og veru og það er bara hreinlega verið að gera lítið úr fylginu. Þá náttúrulega geta þeir haft gífurlega áhrif á kannanir. Á niðurstöðu kostninga og það er náttúrulega eins og segir ástæði fyrir því að mörg lönd höfðu lög og reglur og hafa skoðanakannir en það hafi ekki verið neina reglur settar þessar kannanir hér hjá okkur þannig að þeir menn geta bara gert það sem þetta í hug en hjá okkur svo við séum nú að tala okkar kannanir eru eingöngu þannig að Þeir sem geta farið í tölvu og þeir geta kosið einu sinni á þeirri nettengingu og svo vitum við ekkert neitt meira, svo bara hlaðast atkvæðin upp og svo bara lesum við það upp. Það er þannig sem er hjá okkur, við getum ekkert stýrt í neitt. Nei, það er, mér finnst það nú eiginlega einna örugust af könnunum. Þið veljið ekki Nei, við veljum engan og við vitum ekkit hverju þetta eru, það er hins vegar rétt að þær eru kannski ekki samræm til þess að við tökum eitt dæmi, Sturla Jónsson hefur fengið gjarnan fleiri atkvæði hér hlutvarslega heldur en hjá öðrum og það er sjálfsagt vegna þess að það eru margir hér sem hlusta að taka þátt í þessum skoðanakonu sem að hafa áhuga að kjósa hann en hitt er mjög líklegt að í öðrum könnunum þá sjá menn ekki möguleika á því að hann komist jafnvel áfram og þess vegna eru menn að kjósa aðra sem eru líklegri til þess skilur. Það er svona sem að æmislega sem getur haft áhrif og við þarf kjósandan segja þess sem tekur þátt í könnun Já en svo við snúum okkur nú öðru þessi þáttur sem var þarna hvað er ekki á eiginu í gær Já, einmitt Það verið að tala það að Davíð, ég ætla að byrja að segja, ég ekki frekar Davíðs maður heldur en annar sko. Nei. En hann svona var að skjóta á Guðuna og fylgismenn Guðuna er að kvartundan því. Ég vil meina það að forseti eða forseta frambjúandi, hann verður náttúrulega ekki að svara fyrir sig og hann nú ekki að vera kvart og kveinið því. Já, hann ekki bara fagnaði því að vera sér að ræða ýmis mál sem hann hefur komið að. Já, ég myndi álita það. Og þetta á ekkit að vera neitt eins og þetta var áður fyrir bara eitthvað teparti. En munurinn á gömlum kosningum eða hér fórsetakosningar áður fyrir var að þær voru ekkit pólitískar. Nú eru þær pólitískar vegna þess að fara þeir að beita þessari 2007 grein. Já, þannig að þær eru pólitíska núna þess vegna verðum við að vita hvað afstöðu fórsetin hefur til Evrópusambandsins til flóttamanna til dæmis núna er frumvarp um það hvort það er málefni flóttamanna hvort það er að auka heimildir og rýmka þær þannig að taka hér fleiri flóttamenn eða hælisleitendur inn almenningur getur ekki tekið afstöðu til þess er rétt að fórsetin beiti 2007 greininni til þess að almenningur getur kosið þetta? Já, mér finnst að almenningur þeir sem eru á móti því Já að fara fram á það við fórsetan og þá var hann auðvitað að taka til til þess Já, einmitt. En það skiptir máli hvað afstöðu fórsetin hefur til slíkra mála Því ef hann er á þeirri skoðun að þér eigi bara allir að koma inn sem vilja og við eigum bara að borga það, þá vill hann ekkert skjóta þessu til almenning sem bara lætur þetta, bara lætur þingi gera þetta og svo bara fer þetta í gegn. Já, já. Hann hefur enga samfæringu fyrir þessu. Það er eins og með Evrópusambandið, ef menn eru mjög hlindir Evrópusambandið og þingi er búið að samþykja eingöngu í Evrópusambandið, Nú þá eru litla líkur á því að slíkur forseti myndi leifa þjóðina kjósum það. Það er alveg hárrið. Já, já, herðu, Bjallan er búin að ringja og eflust fleiti sem vilja ringin. Þakka þér fyrir. Já, þakka þér, blessaður. Þeir að hlusta út að sögu og síminn hjá okkur 588-1994. Síminn ringir, gjörðu svo vel.
Já, góðan daginn, Guðrún heiti ég. Sæl og blessu, Guðrún. Hvað er til bjargar þjóð sem er í sjálfseyðingarferli? Það er lítið hægt að gera það ef hún ætlar að halda áfram á þeirri braut. Já, það er lítið. Já. Það er hún að hvetja landvættina. Já, kannski, ég veit ekki hvort að það dugar. Hvernig líst þér á forsetakosningar það núna, Guðrún? Mér veist þetta bara hræðilegt, það má ekki ske að Guðni komist þar. Það bendir nú allt til þess að hann vil næsti forsetakosningar. Hann vil lokna landið fyrir öllum. Já, hann verður líklega forseti meða við, forseti liðveldisins meða við þessar kannanir sem að liggja fyrir núna, þá eru vísbendingar um það að svo fari. Því segi ég það. Hvað til bjargar? Já. Gegn honum. Sástu þáttin í gær? Nei. Nei, á eiginni. Ég sá hann ekki. En þá er, já, en ég veit ekki hvernig það er. En hann er búinn að segja alveg nú til þess að ég tel mig geta dæmt hann. Já. Sem óhæfan forseta. Já. Hann er ekki... Hollur þessari þjóð. En telur þú að fósittin megi, sá sem er verður valinn fósittin núna, megi ekki vera stuðningsmaður Evrópusambandsins? Algjör útrókað. Já, en það getur nú farið svo. Já, ég sé bara fram á þetta með skelfingu. Já. Ef þessi maður verður fósittin. En hvað gerist til dæmis ef að þingi samþykir það í andstöðu við þjóðina að gangi Evrópusambandið og síðan verður sagt að þetta sé fínt samningur og ásættanlegur og sægreifarnir fá kannski sitt og þá eru þeir líka ánæðir og... Já, þeir fá ekki sitt nema í smá stund. Já, ég veit það. Því að Evrópusambandið, það er svo sterkt, það getur breytt öllu reglum og öllu nóttu. Já, en segjum svo að þetta fari þannig og þingi samþykja þetta, svo kemur að forsetanum hvort hann að ég ætla að samþykja lögum umgöngu þarna inn, að þá gæti hann náttúrulega skotið þessu til þjóðarann, að hann myndi þá skrifa undir lögin og þá náttúrulega er engin öryggisventill eftir. Ég meina þá getur vel verið að þingi og fósitin væri kannski með 20-30% á bakvið sig sem vil gangi í Evrópusambandið og 60-70% íslendingar vildu það ekki og þá bara verðum við að auna því meiri hlutin að þing og fósiti samþykja þetta sammeilag. En það þarf ekki til sko, því að hann vil opna landið. Já, svo kemur það líka. Og hvað verður það lengi sem að Íslendingar verði meiri hluta? Nei, svo líður bara ákveðin tími og þeir opna landið fyrir landið og allir sem vilja koma hingað, ekki bara frá evróska efnahagsvæðinu sem er samkvæmt hægt núna, heldur líka frá þriðja heiminu, frá Afríku og Miðausturlöndum. Og það er náttúrulega... Allir velkomnir, já, við borgum með hana húsrúm leifir og pláss og svona. Að þá náttúrulega er bara tímaspursa því að það fólk sem kemur hinga, það hefur engan áhuga á íslensku fullveldi eða sjálfstæð Íslands, það er alveg ljóst. Akkur ætti einhver maður frá Nígeríu að hafa áhuga á þjóð, á fullveldi og sjálfstæði Íslands og sögu og menningu Íslands. Þetta hefur hann engan áhuga á því, það liggur bara í augum uppi. Ekki nokkur maður. Nei, og ég meina það hljóta allir að sjá það líka þeir sem vilja við göngum í Evrópusambandið að þessir utanakomandi aðilar frá þriðja heiminum hafa engan áhuga á sjálfstæði og frelsi íslensku Íslendinga og Íslands. Það er alveg ljóst. Þessi þjóð er haldin sjálfseyðingakvöt eða hún kýs Guðna. Takk að þið fyrir að hringja. Já. Bless. Já, við skulum núna fá auðlýsingar og svo höldum við umræðinu áfram. Útvarp saga, besti vinur þinn. Ég velti því fyrir mér. Af hverju að vera með viðbúta lífeyri? Jú. Þetta verður alltaf mín séreign. Óháð öðrum tekjum sem ég kann að hafa í framtíðinni. Og svo er viðbótalífeyrir að fullu erfanlegur ef ég skildi falla frá. Þetta er engin spurning. Viðbótalífeyrir er nauðsyn. Allians. Tryggir þína framtíð. Er þetta sól? Er þetta sól? Er þetta sól?
Já, þetta gula góða er Eratisol. Eratisol, magalif frá Alvogen. Fæst án lyfseðils í næsta apóteki. Nú með afslætti hjá Líf og Heilsu og apótekaranum. Orkubrauð, graskersbrauð, múslibrauð og óðals heilkornabrauð. Bakarameistarinn er á 6 stöðum. Verktakafyrirtæki Þak.is tekur að sér þakviðgerðir, þakskipti, þakrennur og niðurföll, þakmálun, stíflulosun, húsamálun, flísalagnir sem og aðra smíðavinnu. Komum á staðinn og gerum tilboð ykkur að kostnaðalausu. Upplýsingar í síma 699-6980. 699-6980. Þak.is Profil Optik Laugavegi auðlýsir. 50% afsláttur á öllum margskiptum glerjum. Profil Optik Laugavegi 24. Hótel Grímsborgir auðlýsir. Lúxusgisting, fundarsalir, brúðkaup, ársátíðir og afmælisveislur. Ein glæsilegasti gisti og veitingastaður landsins. Hótel Grímsborgir við Sogið Grímsnesi. Sími 555 7878. 555 7878.